Karbiang long li kacheraikomji pulote karbia khai kivirji angringdo. Karbiang lo Thomas Council tum long liaron or tip nang ji pu sodak pen ki pachini Japan thang ni phain ko retrogani dipu Karbiang lo Thomas Council don ria thengno song thorom party lam chipu pe pin pen kachesong paduponji lasi bangsu kachesong long Karbiang long rat kachetu don pe Japan hamphang long kaikita chirok tok abang phu mate Karbiang long Territorial Social Security Association mate KATSSA Amaiphu Samsoning tia hin pen phirangkya mai pen ki phapon Karbiang long aluke kibi kichia tumke longli philang namlong li putok dak aphita kibi kichia so nang pleng thip tanglo Karbiang long putang dera phike tribal land puke chikroi thek thep si opposition la pen ruling party ang bong kidam tangapor pupong bong pinang namthi chipang jarlo MP MLA CM EM MAC Mondal SK ARO ang hoi do anta Karbiatum saidelo tangte koson si kibi kichia so tum longlia pata kilong varalo Ladak kumado ke chok chadai kang horpo. Elvin Tiron ke inut luk chari thekser resera bang phupusi Karbiang long ara tum hok pondo. Bonta alangli Karbiang long alu kibi ke chetum longli philang namlong li phukitok na hok tawi pu ningje jedet nang jialam thi rara thengnu ka ningje hamke Karbi khe phan kimisenang thek kalilu. Alangli la ana ki thek pulote kopia pot ASDC Rachari asong pajut kok puta alangli karju padupon. Lasialang like kang botang no pak banlo ang ruwang anglo muthe Karbiang lo Thomas Council CM Dr. Liram Rong hangsi abi thon chok anchorlo lasialang like lam ke RD awitang lo puta ingtie sanghu ningje pon lasi solang do Karbiarat ke do an nonapor ili emme ke pranang ja porlo lasi longle philang kacheraikom thip thip lote Karbia khai ki virlo lasi labangso kachesong long nang chetong dun pen RD ki pidun je phan KATSSA Amaiphu pen kichu phaponno ei kaching hon la pen methang alongle philang kacheraikomji la pen methang alonri kaching hon abang phu bang phido an ilitum apor chepi pen haladak adim aklong ke hot adim chitong dun si ilitum Karbiatum ta methang alongle philang ke netum parok ahom aphan pithek the lapen aron nang ke tok pidak je tribal areas along non tribal atuma phan longle pek un e lapen alang litum phan pota hodai un e lapen haladak dis ta melang litum phan pi un e akitok dak ateng pen ke tok dak ateng pen ke tok pemi ateng pen council atum labangso ateng aron chi ot thip nang jipura labangso kachesong pinap ni phaing kora truck dipu News Report Karbiang Long Live